Хош келдин, Кимош. Күртенді алсам болама, алып қойғансын. Уайымдама, ол маған қаттырақ жарысар. Жүздесіп ау жарқыным, менің озған нәрсем тек сән емес. Жайландың ба? Олай демес едім. Тамаша. Қарай көріндер. Kim possible? Сені көру жақсы болды. Әсіресе енді маған бөгет жасай алмағаныңда. Ха-ха. Жоспарымды ашайын ба? Ол әбден әсерлі. Сен ең қуатты лазер бұрғысын ұрладың. Онымен магмаға дейін жер қабығын бұрғылағын келеді. Бұл бірінші саты. Бірақ сен білмейтін екінші саты бар. Менің магмашинам бүкіл Уисконсин штатын ерітеді. Сосын баршыны жаңадан саламын да, атын Дракенвилге өзгертемін. Қандай мен сінгенсің өзін. Бұны қошеметтей қабылдаймын. Шего, неше уақыт қалды? Магма табылғанда сирена болады. Көрдің бе? Бірнеше секундтан кейін бастаймын. Аяушылық болмастан. Одан да жарым сағаттан кейін. Жарайды, бола берсін. 30-дай минуттан кейін Уисконсин маған беріледі, және Дракенвилл патшалығы туады. Қане, бірге айтайық, Дракенвилл. Әдемі атау, солай емес пе? Тез болшы, Нед. Клиенттер 30 секунд күтіп тұр. 33, 34. Мінекей, күніңіз жақсы болсын. Рон. Буэну Начуха, хош келдіңіз, тапсырысыңыз не? Рон, бұл Уэйт. Уэйт? Қайдасың? Маңызды емес. Кимінің басы бәледе. Ол Дракенді әйді кірімші күйінде тапты, бірақ байланысты жоғалтып алдым. Оған көмек қажет. Сенің көмегің қажет. Солай де. Бір таңдау жасауын тура келетін сияқты, стоппабл. Несі маңыздырақ? Менеджер көмекшісі ретіндегі жұмыс па? Әлде қыздың шаш бауын көтеруші рөлін бе? Таңдайтын ештемем жоқ. Жорамалымша соны айтуым керек. Буэнас ночес, буэну начо. Көрерсің, жақында орта батыс әлдебір доктор Дракеннен жалынды сәлем алады. Шиго, мен әлі күтіп тұрмын. Журнал оқай тұрсай, бос емеспін. Запоет, біраз женілденіп алуым керек. Сұрақ, бұл шынымен ырымшық қапты ғимарат па? Егер қаншама адам солай деп ойлайтынын білгеніңізде таңға бар едіңіз. Жылдамырақ бұрғылата алмайсың ба? Сен жер қабығын бұрғылаған уақыт ішінде мен бүкіл роботтар әскерін құрастыра аламын. Рон, бәрі жақсы, Ким. Сені құтқаруға келдім. Анау клипсалы галстук пе? Олайша ерсі болсын деген жоқпын. Сенің Буэну Начо дәретханасы сайтынан ерсі болмапты. Менеджер көмекшілік ұрқына көніп кетіппін. Сенікі дұрыс еді. Шынын айтсам, сені кішкене қызғаныппын. Шынымен бірдемеден менен оза аласын ғой. Кешір мені. Сен де мені кешіресің бе? Әрине. Қандай сүйкімді. Қайтадан достар. Магмада қуырылған болу кезінде. Не үшін асыққанымды есіме салыпсың.